Mu ntumbero yo kurangiza ihiganwa ryarigize imisi riba mu ntara zo hagati mu gihugu muri volleyball, uwurongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaboko wa volleyball mu Burundi, Général de Brigade Serge Ntakavura, yatanze ikiganiro ku banditsi n'abamenyeshamakuru kuri uyu wa gatanu, igenekerezo rya 8 Gitugutu umwaka wa 2022, muri restaurant Le Flamboyant mu gisagara ca Bujumbura. Igituma twabakoranije rero no munsi, kubera ari élément nouveau, niko noyita ibishasha, kubera yuko twaratanguye ico bita compétition ligue intérieure. Ico kintu kidufasha iki? Ni ukuvuga, murazi, volleyball, imigwi myinshi ikomeye yari isanzwe iri ngaha muri association amateur donc de volleyball de Bujumbura. Rero iyo duciye tugira ko championnat national dufatikanije n'imigwi yo ruguru, wacu usanga tudashoboye kuidentifia les talents, kubera yuko amakipe mato mato yaca atsindwa buno nyene, ntaronke umwanya wo gukina ama match menshi. Ubu rero twaciye tuvuga duti: "Reka tugabure championnat national, tugaburemwo ibice bibiri." Ni ukuvuga igice ca mbere ibe ligue intérieure, ni ukuvuga les provinces de l'intérieur zose zitondeka ama équipe, amakomine atondeka ama équipe, bahiganwe, hanyuma iza mbere zigende zikine gushika aho baronka coupe. Nuko rero nivyo turimwo ubu unyi. Haraciye indwi 2 hariko harabera ama compétition atandukanye. Ni ukuvuga intara zarashoboye guhurira Ingozi, Igitega n'i Bururi. Ni ivyo bibanza bitatu, no mu Ruyigi, ibibanza bine ibyo twari twashizeho. Intara zose zirahurirayo, hanyuma rero baronka umwanya wo gukina bimwe bikwiye, hanyuma haravamo ama équipe. Ni ukuvuga twaje dutora équipe ya mbere ku kibuga, no kuvuga aho onyi aha ni mu bagabo. Ni ukuvuga rero mw'ivyo bibanza bine haravuyemo ama équipe ane yashoboye gutsinda, harimwo Vumbi Volleyball Club yo mu Kirundo yatsinze mu kibanza c'Ingozi muri Nord. Hama hariho Royal y'Umuramvya, nayo yarashoboye gutsinda Igitega muri centre. Hama hariho muri Est Mpungwe Volleyball Club yo mu Ruyigi, nawe yaratsinze ayandi ma équipe yari ahuriyeyo. Hanyuma na Amivo yatsinze mu kibanza cabere abakiniye muri Sud, no kuvuga mu Rumonge. Muri ico kiganiro yabandanije avuga uko imigwi igiye guhura n'ibibuga bazokinirako muri kimwe ca kabiri gishira icanyuma. Kuri terrain, ku bagabo, kuri donc parquet, ni ukuvuga ejo samedi hazokina Vumbi ikine na Royal, hanyuma Amivo. Vumbi ni niyo mu Kirundo, Royal ni Muramvya, hama Amivo ni y'Ibururi ikine na Mpungwe yo mu Ruyigi. Hanyuma kuri Teresa's Academy hariya ntazoba hariko harabera amahiganwa y'abadamu, vuga Agasaka y'Ingozi zokina n'Agakura, nayo nyene ni y'Ingozi. Hama Etoile ikine n'Agakura, hanyuma Agasaka ikine na Kerebuka, hanyuma Agakura yongera ikine na Kerebuka kandi, hama Etoile ikine n'Agasaka. Hanyuma ku ma terrain ya parquet, Urumuri yo kuri université izoba iriko irakina na Mbizi, Kayanza ikine na Lehonte, hanyuma Urumuri rwongere rukine na Kayanza, Lehonte zikine na Mbizi, Kayanza ikine na Mbizi, hama Urumuri rwongere rukine na Lehonte. Aho ni kuri terrain ya parquet hajya hepfo. Tubibutse ko umugwi wa mbere muri izo nkino uzoronswa ibahasha ry'ibihumbi 500 n'igikombe, umugwi wa kabiri uronswe ibahasha ry'ibihumbi 250, haba ku bahungu ndetse mbere no ku bakobwa.